Bienveni dan enn nouvel epizod de Gout Sa. Zordi nou pou al gout enn restoran ki apel Hot Wok, ki trouv a Mahebourg, savedir pre ar lagar, vizavi ar lekol Hamilton. Donk zordi nou pou al gout so bann pla. Donk mwa zordi mo pou gout so bann starter. Donk zordi mwa mo pou al gout mo pla prefere, minn frir. Sorry, minn frir. Alor, mwa zordi mo pou gout enn bon pla frit. Mo panse laplipar bann Morisien aktielman sa souvan. Kom starter, nou ena enn laviann sote, laviann agno sote, ki paret bien organize. Osi, nou ena enn poule kroustiyan, enn poule kroustiyan e akonpagne avek so chips, biensir. Nou parfin ki nou ena la mem, parfin la mem, san exazere, se enn siper bon parfin. Ek so anda, so dizef, minn frir poul. Enn minn frir zame san enn lasos lay. Si an ka ou enn zour zot pe manze, zot pe gagn lasos lay dan enn sak an plastik, enn sak an plastik, montre zot kouma zot fer. La, finn fer enn ti trou. Lerla, fasilman, zot trouv sa la. Alez, alez. Kan zot pou vid lasos lay la mem dan zot manze, zot gagn plezir, enn plezir. La kan zot manze, zot pou dir, bel ni sa, ha. Bon, bann poule la, li paret serye, bien aroze, bien ladan. Bann dizef tou serye. Donk, san pli tarde, medam e mesie, nou al gout sa. Donk, nou va koumans ar laviann. Mo pa kone kot pou koumanse, anfet. Donk, les mwa met enn tipe, enn tipe, enn tipe lasos. Parski enn chips, li bizin kanmem so lasos, lasos de tomat. Bon, le chips, bon. Depi nou pran, nou amenn isi swar la, li enpe fre, me selman, me selman, kom li fre, li touzour manzab. Touzour ena so gou. Li pa, kouma dir, enn rasi, pa ki, li normal, li pa parey kouma enn chips ki so, me se bon. Passons maintenant avec le poulet croustillant. Ok. Sa. Sa vedir gout ar kou sa. Antouka, seki mari top avek sa pla minn frit la, seki pena boukou legim, kouma dir. Kouma dir, ena, pa dir zot pena, ena so lisou, ena so karot, ena so lake lay, ena so lake zwayon tou. Me li pa boukou, kouma dir. Mwa, kan pe manze, swa pe manz zis lisou, swa, kouma dir, pe manz zis karot, pa pe kone mem si pa pe manz karot oubien pe manz minn. E so poul osi, kouma dir, pa tro tipti tipti, koumadir inn fini fonn, tak mwa, ler met dan labous mem, poul la, koumadir inn fini tas dan ledan mem, pa'nn desann dan lagorz. Poul la, enn zoli groser. Sa mo pe tarde pou koze, parski kan mo pe gout sa kroustiyan la, ena diferan textir, koumadir, non? Diferan gou. Li pa zis, koumadir, enn poule, me mo pe santi ankor bann ingredian. Mo pe esey rod devine ki ingredian, me malerezman, mo pe fini par devine. Me se enn gou. Bravo. Sa bann karot tou, may serye. Mintnan, nou al gout nou laviann agneau. Voilà. Bon, ladan, ena inpe lasos. E kouma zot kone, mo kontan lasos. Mersi bann bred. La, mo trouve enn tipe dir. Li pa dir, me se, me mo panse lor sezon laviann ki ariv la. Me an term de gou, rien à dire. Super. Super. Enn review lor meni la, an zeneral, si zot anvi kone, zot bizin res depi lafin video la ziska lafin video la. Alor, pou mwa, le pla ete bon. Mo dir zot, gou, sete bann textir bien top, linn bien met so bann asezonnman, et cetera, ladan ti top. Linn konn, mo dir, kwi li. Me lefe ke osi, nou bizin dir ki laviann la, li pa ti tre, tre, tre fondan, ti enn tipe dir, panse lor bann kalite laviann ki gagne. Me kote gou, ki li kroustiyan, ki li laviann la, le kote gou, rien à dire. Linn bien fer. E osi, chips la, si pa zis linn pran enn chips, linn frir li, linn met so bann ti zafer, alor ki gagn gou, mari se kan mem ti fre tan ki nou amene. E mwa, le tou, mo pou donn le starter 3.5 sur 5. Pla la ti bon, mari serye, goute dan labous kan to manze, tou gagn mari bon. Me mwa pou dir, li pa parfe, me li bon, to kapav manz li. Mo review pou sa pla la, mo donn li 3.5 sur 5. Minn frir res mo pla prefere. Mo abitie manz minn frir ase souvan, bann plas mo ale, bann resto mo ale, tousa. Donk, sa minn frir la ti mari, mari nice. Konpare, parfwa ou manz bann minn frir, li res inpe elastik. Parfwa ou manz bann minn frir, ou gagn enn ta legim ladan, tro boukou lisou, tro boukou karot, tro boukou lay, et cetera. Me pla la ti enn pla bien desan. E so poul si pa ti, kouma dir, enn poul souser. Ti ena, so poul, so porsion ti ase gro, gro. E so gou, anfin, sa kote, kouma dir, striktir pla la, seki ti ena ladan. So gou ti korek, normal, pa extra, pa'nn gagn mo leker, kouma dir, we, sa minn la, sa ena top dife, spageti. Ti enn pla minn frir parey kouma mo abitie manze. Sof so striktir, kouma mo dir zot, ti mari top, tou zafer ti bien, ti bien organize, ti bien proporsione, kouma dir, pena sannla plis ki lot la, lot la mwins ki sannla, et cetera. Me enn zoli pla desan, kot Hot Wok, mi frir 3 lor 5.